effectivement, ayen i d-yenna Meẓyan, Meẓyan, je partage profondément. Qqaren-ak ur zmireḍ ara ad tɛezleḍ taxxamt deg uxxam. La Kabylie, c'est une région d'Algérie que nous soutenons, nous y sommes, deg-s i d-nekker, deg-s i netturebba, et moi je ne partage pas l'idée de, d'abord c'est faux. Ansa ad d-terreḍ les frontières, a Muḥemmed, a Rebbi? Ça n'existe pas. Impossible, idée impossible. I wakken ad tferqeḍ tamurt n Lezzayer. Lezzayer d tamurt-nneɣ. Ay arrac-nneɣ, Lezzayer d tamurt-nneɣ. Azul fell-awen. Effectivement, ayen i d-yenna Meẓyan, je partage profondément. Qqaren-ak ur zmireḍ ara ad tɛezleḍ taxxamt deg uxxam. La Kabylie, c'est une région d'Algérie que nous soutenons, nous y sommes, deg-s i d-nekker, deg-s i netturebba, et moi je ne partage pas l'idée de, d'abord c'est faux. Ansa ad d-terreḍ les frontières, a Muḥemmed, a Rebbi? Ça n'existe pas. Impossible, idée impossible. I wakken ad tferqeḍ tamurt n Lezzayer. Lezzayer d tamurt-nneɣ. Ay arrac-nneɣ, Lezzayer d tamurt-nneɣ. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk fell-awen, azul wid aɣ-d-ittabaɛen. Ɛerqen imeslayen, ur ẓriɣ ara. Tura umneɣ belli teṭṭes taɣaṭ d wuccen yernu ur tt-yečči ara. Tura wellah ar umneɣ. Wellah ar tura tzemreḍ ad twaliḍ tayaziḍt d wuccen, ay xedmen la complot. Tayaziḍt d wuccen ay xedmen la complot, keččen keččini. Ḥadret tiyuzaḍ-nwen, ah. C'est incroyable, mais vrai, hein, c'est incroyable. Y a personne qui t'a demandé ma le MAK keččini neɣ mačči le MAK, si zik tbaneḍ, tettɣenniḍ ɣef tmurt taqbaylit, tettɣenniḍ ɣef teqbaylit. Normalement, le MAK-agi iɛawen-ik aṭas, aṭas bac ad d-tawiḍ lullu i tmurt taqbaylit. Le MAK iɛawen-ik aṭas, aṭas. Taɣect-nni txedmeḍ, enfin, mačči inek. Taɣect i k-yefka Muḥya, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. Tewteḍ lullu-is, ar tura. Mazal ttɣennin-tt partout, ttwalin-tt i YouTube. Kul ma ttwalin i YouTube, ttxelliṣen-k YouTube, tu gagnes de l'argent avec. Txedmeḍ des galas s taɣect-agi, ruḥen lɣaci, peut-être à cause de cette chanson. Nekk ad k-d-iniɣ, tessneḍ-iyi a Ɛli. Ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Atan d nnuba n Ɛliwat. Ussan-agi d Ɛli Ben Ccix. Ixdem lkarita, tura d Ɛli Ideflawen ad ixdem lkarita. Akken kan, je vais te répondre ɣef ccɣel-agi. La Kabylie mačči menṭiqa, c'est pas une région. La Kabylie c'est un pays, bɣu neɣ mmet. La Kabylie tesɛa tameslayt-is, tesɛa l'histoire-is, tesɛa irgazen-is, tesɛa lemxax-is, tesɛa akal-is, tesɛa kullec. La Kabylie c'est pas l'Algérie. L'Algérie-agi, a Ɛli, ula ma ur teɣriḍ ara, ɛla kulli ḥal, ma ak-d-sfehmeɣ. L'Algérie tettukrayed en 1939, d aya. Xelqen-tt-id Iṛumyen, s la règle i tt-trasin. Hata, tagi-nneɣ, tagi-nneɣ, isem-is l'Algérie. De Gaulle, uca illah, isemma-yaɣ un pays. Iɛerbuben, arraw n Bexta, qqaren-aɣ Blad Qbayel. Keččini, kunwi, s imeddukal-ik, s les Algérois-nni-nwen, s iḥbiben-ik, terram-aɣ menṭiqa. Tedduqsem-d. Yerna Ɛli, anwa yettaɣen fell-ak les CD, anwa i k-yesmeḥsisen? Menṭiqa n Lqabayel kan i k-yesmeḥsisen. Ur k-ttɣennin ara Iɛerbuben, jamais walaɣ aɛerbub iɣenna taɣect-ik. Jamais. Jamais walaɣ un Algérien iɣenna taɣect-ik. Ḥaca Leqbayel i yettɣennin taɣect-ik. Leqbayel akk c'est des indépendantistes. Leqbayel akk c'est leur pays, a Ɛli. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad k-id-smektiɣ bien comme il faut. Truḥeḍ-d s la R8 ar Iɛeẓẓugen. Tesɛiḍ rendez-vous ar Meṣṭafa Laḥsan ad tenregistreḍ deg ustidyu. Ur cfiɣ ara ma d Mhenna Tigrin i yellan i lweqt-nni, neɣ Ǧamal Mensus. Ulac la guitare. Nekk i k-d-ifkan tagiṭart-iw. Bois cerise d taberkant. I lweqt-nni xeddmeɣ i lycée Chihani Bachir. Illa wi d-yennan belli atan Ɛli yettnadi tagiṭart, ṣubbeɣ-d wwiɣ-ak-tt-id. Tɣennaḍ yes neɣ tenregistriḍ yes. Nekkini d amakist ihi. Je suis pour l'indépendance de Kabylie, yerna zmeḥ ass-nni, lukan ur tenregistriḍ ara taɣect-nni, ad ak-iruḥ rendez-vous, parce que ass-nni les studios, ils sont rares. Les rendez-vous, bac ad d-tawiḍ rendez-vous, Ḥasan Aḥras, asmi d-yewwi rendez-vous deg Iɛeẓẓugen, ass-nni ara yesɛeddi le bac, il a raté son bac, bac ad yenregistrer, parce que bac ad k-id-iṣaḥ rendez-vous, il faut du temps i lweqt-nni. Il y avait un seul studio, yella waqil yiwen i Mirabeau, anda i yettenregistri Ṭaleb Ṭaher, yella wagi Iɛeẓẓugen, anda yettenregistri Crif Ḥamani, keččini, tettruḥum-d akk ar din, ad tenregistrim akk aṭas. Ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Wwiɣ-k tɣennaḍ di Larebɛa n At Yiraten, tɣennaḍ di Micli. D nekk i k-yewwin s l'autorisation-inu. Asmi, ur ẓriɣ ara, asmi i k-d-ifka un coup de pied, le groupe-nni-inek Ideflawen. Ur temsefhameḍ ara yid-sen, tegriḍ-d weḥd-k am uqelwac, Dadda-k Ḥmed i k-yewwin, d'ailleurs ma tecfiḍ, neṭṭes deg ssuq-nni Larebɛa, nɣenna di Larebɛa, tella Lila, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, yella Ḥasan Aǧrud, yella Ḥamid Ben Buɛebdellah, telliḍ keččini, yella Yusef Amaẓuẓ Iɛeẓẓugen. Avec mon autorisation, ki d-yewwin lweqt-nni, xeddmeɣ di l'académie Tizi Ouzou, donc j'ai ciṭuḥ l'accès à la wilaya, je connais du monde, nettemɛawan akk wway gar-aneɣ, nekk i d-yewwin l'autorisation, tɣennaḍ, nekk d Xaled Gusam, d'ailleurs, on a affiché, nekkni i yettafficin deg iberdan, ssiɛqa, nettazzal, yella Ɛmer Segwan, Iɛeẓẓugen, yesɛa une 504, daxel n 504-nni tensiḍ, a Ɛli. Mmekti-d, mmekti-d, ad k-id-smektiɣ nekkini. Umbeɛd azekka-nni nruḥ ar Micli, ad nɣenni diɣ i Micli. Wagi s l'autorisation n Ḥmed Aberkan-agi tettwaliḍ, qui est pour l'indépendance de la Kabylie. Ah, les Algériens ur k-ɛawnen ara. Asmi temfaraqeḍ d le groupe-nni d Ideflawen, tegriḍ-d weḥd-k s tgiṭart-ik. Ahan ulac wi k-iɛawnen les Algériens. Ilaq les Algériens ad k-ɛawnen. Anwa k-iɛawnen? Ass-nni la salle de cinéma n Larebɛa teččur ar da. 96 neɣ 85, 86 neɣ 84, wellah ma cfiɣ ay atmaten. Sɛiɣ izimer-nni tura ikcem-iyi, 63 sna. Maɛlic, pour te dire belli d nekk i k-yewwin, ruḥeɣ même armi d Iɣil Mhenni. Seqsaɣ fell-ak, ur k-ufiɣ ara, nruḥ en groupe, bac kenni meḥsub ad tɣenniḍ, ur k-id-nufi ara. Nniɣ-as axxam n Ɛli Ideflawen, nnan-d xaṭi, axxam n Ɛli Buɣzen. Akka i wen-qqaren Ɛli Buɣzen, deg Iɣil Mhenni. Ad teslimeɣ akk ɣef warrac deg Iɣil Mhenni. Ur k-id-nufi ara, stḥarbent yis-neɣ warrac-nwen, a sidi, bien, Nnan-as juste nebɣa ad iɣenni, ad iɣenni, kullec, y a pas de souci, umbeɛd sina nuɣal nufa-k-id, truḥeḍ, tɣennaḍ, nekkni i k-id-yewwin d'ailleurs 504-agi, nekkni i k-yerran armi d axxam. Ɛli, tixra, ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Asmi d-truḥeḍ di Nouvelle Ville ar Belɛid Abrani, asmi yesɛa winnat, Reza Ṣalḥi, yesɛa, amek i s-qqaren akken s dinna, anda akken akk yellan les ordinateurs akk, multiservice, neɣ mačči multiservice. Neɣ ttuɣ amek isem-is tura winna-nni, ttruḥun akk les jeunes msakit à l'ordinateur dinna, win yesɛan kra ad yeččačči neɣ acu. Ttuɣ amek i s-qqaren akkenni i lweqt-nni. Mačči multiservice, wala ttuɣ. Wala ttuɣ isem-is. Donc, truḥeḍ ɣer dinna, yella Belɛid Abranis, yella Ṣalḥi, Reza Ṣalḥi, yella Fatḥ Lacmuṭ, ad teslimeḍ akk fell-asen. Ussan i tettprépariḍ même la maison de la culture, ad teɣniḍ la maison de la culture. Nruḥ, nexdem-ak-d tarbaɛt, nruḥ. D'ailleurs, ass-nni bloqué, ur tettwaliḍ ara. Ad k-id-iniɣ, en toute sincérité, ar wudem-ik. Tɣennaḍ, nefṛeḥ, a sidi, xas akken ur tezmireḍ ad tbeddeḍ. Mais on t'a encouragé, mais anda? I la maison de la culture de Tizi Ouzou. Leqbayel. Mačči Ǧelfa. Mačči Biskra. Mačči Gwinat, Lemdiya. I Tizi Ouzou. Ahan a sidi, tu es contre l'indépendance de la Kabylie. C'est pas une façon de le dire. Acu tugadeḍ? Amek taɣect am tin, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. Ur tugadeḍ ara tɣennaḍ-tt? En plus, tu étais jeune, tugadeḍ ara ad k-awin ar lḥebs? Ass-agi, ma tenniḍ-d nekk le MAK, ad k-awin ar lḥebs, tugadeḍ. À 70 ans, acḥal i leɛmer-ik tura? Neɣ 69 ans, wallah ma ẓriɣ acḥal i tewwḍeḍ a Ɛli tura. Tugadeḍ tura? Oui, tesɛiḍ zzher, atan bon, tura ussan-agi ad d-rren les avions, ah? Ɛli, axi, tu es un chanteur engagé. Jamais tɛeddaḍ-d ula rrif n tewwurt n lḥebs ur d-tɛeddaḍ ara. Jamais tɛeddaḍ-d ula rrif n tewwurt n lḥebs. Wama ar daxel, ur tessawḍeḍ ara kečč ad d-tɛeddiḍ ɣef teqbaylit daxel lḥebs, ur tessawḍeḍ ara. Ẓer anwa les chanteurs engagés. Yella Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Yella Sliman Ɛazem, yella Ferḥat. Wigi i d les chanteurs engagés. Wigi i d les chanteurs engagés n ṣṣeḥ. Wa nfan-t, wa nɣan-t, wa sḍacen-t, wa kul yiwen d acu. Ha-ten-a les chanteurs engagés. Ma keččini ay tettawiḍ ad tettarraḍ à Alger. Ay d-tiniḍ chanteur engagé keččini. Wallah mumneɣ-k si ar da. Wallah mumneɣ-k ula ɣef tyaziḍt-iw a Ɛli. C'est bon. Akka i deg-wen ziɣen, yah. A ziɣ ččuren inahen-nwen, afwad-nwen ad d-inɣel ɣef teqbaylit. Tḥemmlem kan lullu n Leqbayel. Yekfa lullu. Yekfa lbexsis tura. Les chanteurs qui ne sont pas du MAK ur ttɣennin ara i tmurt taqbaylit. Ils seront interdits. Parce que c'est notre argent. Les chanteurs qui ne défendent pas la Kabylie, qui défendent l'Algérie, ur ttuɣalen ad ɣennin i tmurt taqbaylit. D idrimen-nneɣ i tettettem, d tidi-nneɣ i tettawim. Ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem, ur tettɣennim s teqbaylit, ur tettdéfendim. Ur tessineḍ ara l'histoire a Ɛli, ɛni? Pourtant, ma k-ttwalin akka lɣaci avec tes chansons, Muḥend ay aɣeddu, Muḥend l'immigré yewweḍ-d, amek i k-is-teqqar tura, le 13e mois-nni, tagi, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, txedmeḍ tuɣac ɣef tmeṭṭut, ɣef tyemmat, txedmeḍ, neɣ mačči inek akk tuɣac-nni, ṣafi, ajɣaɣ i keččini, allaɣ-ik daxel ulac, ifermi. Ṣafi, d taxsayt i yellan daxel. Ṣafi, ḥaca wid i k-d-yettaken tuɣac kan, tettɣenniḍ, c'est tout. Ṣafi, jamais txedmeḍ taɣect ɣef izumal-agi. Axaṭer ma nexẓer tuɣac-ik, le texte, la musique, c'est des trucs d'avenir. Ad t-naf akk zdat tuɣac-nni. Ṣafi, ɣef izumal-agi mačči inek. Ɣef izumal-agi mačči inek. Parce que nekkini ma k-ttwaliɣ, c'est-à-dire que je vais te juger d'après tes chansons. Tu fais de très belles chansons. Mais lɛeqliya-agi n wass-agi d-tewwiḍ akka, nekk ad k-d-iniɣ, mačči inek akk tuɣac-agi. Je suis sûr et certain, tu n'as jamais composé, tu n'as jamais composé. Tessneḍ ad tewteḍ agiṭar, Tesɛiḍ ajeɣlal, aɣuc, ttaken-ak tuɣac tettɣenniḍ. Cbi Rebbi d annect-agi. Ruḥ ad txedmeḍ un texte weḥd-k yiwwas, ad k-nwali. Ruḥ ad txedmeḍ un petit texte akka, ad nwali ahat niveau-inek ad d-iṣubb, ur neẓri akk anda ad k-nerr akk. Et pourtant, tellansiḍ Ɛli, tesɛiḍ cciɛa, tesɛiḍ, keččini tu encourages tura les Kabyles à voter Algérie. Wagi d awal-ik. Est-ce que teẓriḍ belli awal-agi, tura akk la Kabylie, ugad i k-iḥemmlen akk, ad ruḥen ad votin Algérie. Azekka ad yili lvot à cause de toi. Akk wid yellan fan de Ɛli Ideflawen, ad ruḥen ad votin. Nekkni ad nettɛeggiḍ ulac lvot, ad twaliḍ Ɛli, ulac acu k-id-iṣuḥen. Qu'est-ce que tu fous i Fransa en tant que chanteur? Tu seras très bien normalement. Ad tesɛuḍ acaṭu, ad tgerrzeḍ, ad tebnuḍ une belle voiture. D acu txeddmeḍ di Fransa, ihi? Puisque l'Algérie telha, ruḥ qqim, ruḥ ar Lmuradiya. Ruḥ ad k-fken axxam ṭra. Sincèrement, tesseɛyam-aɣ. Tesseɛyam-aɣ, a winnat. Wallah, d ayen kan, yeɛni, ssneɣ-k. Je te connais, ssneɣ tawacult-ik, ssneɣ-k mliḥ. Wamma ḥeqq Rebbi ad ak-d-ttẓalliɣ à l'envers, ad ak-d-iniɣ la vérité. Xaṭer c'est pas comme ça, c'est pas un comportement. C'est indigne d'un grand chanteur de dire, moi, je ne suis pas du MAK, vive l'Algérie, l'Algérie, oui, tout ça. Nekkni ad nettkabaḥ, ara nettɛeggiḍ. Ara nessefhem i lɛibad belli la Kabylie, il est lésée. L'Algérie-agi, ulac acu s-tefka. L'Algérie-agi, ad k-tebnu leǧwameɛ, tewwi-ak-d taɛrabt, tewwi-ak-d iǧadarmiyen, les militaires. Rran-aɣ la Kabylie d la poubelle. Lbexsis baḥ, azemmur baḥ, lxedma baḥ. Ya Ɛli. Ya Ɛli, a mmi, a Ɛli, a Ɛli. Il y a des façons de te défendre, tu n'es pas du MAK. Il y a des façons, mais pas comme ça. C'est pas comme ça. Ça fait nekkni les terroristes tura. Ferḥat c'est un terroriste. Ah, nekkini le MAK. Moi, je suis pas du MAK. Arǧu, xaṭi, wihin. Ça fait nekkni les terroristes. Ça fait le MAK, atan tura tessefhameḍ i Izzayriyen, tu es en train de leur dire, de leur prouver qu'on est des terroristes. Neɣ nekkni nettraḥ d iẓẓanat. Ula nekkni d taqbaylit i nxeddem akken tettɣenniḍ s teqbaylit, tettawiḍ lullu. D acu nekkni ur nettawi ara lullu? Nekkni ur nezmir ad nerfed agiṭar, ad neṭṭef Zénith neɣ ad neṭṭef Cabaret Sauvage, ad berzen Leqbayel, a Ɛli, a Ɛli Ideflawen, ya Allah, idrimen, ayennat, ad teččareḍ tacekkart, ad truḥeḍ. C'est ça, Ɛli. Wid ur neẓri ɣef wacu, ha-t-an ay atmaten, ad wen-d-ɛawdeɣ, ha-t-a. Ad wen-d-ɛawdeɣ ɣef wacu. Pardon. Je partage profondément. Qqaren-ak ur tezmireḍ ara ad tɛezleḍ taxxamt deg uxxam. Lehdur n temɣarin, lehdur n temɣarin. Région d'Algérie que nous soutenons, nous y sommes, deg-s i d-nekker, deg-s i netturebba, et moi je ne partage pas l'idée de, d'abord c'est faux. Ansa ad d-terreḍ les frontières, a Muḥemmed, a Rebbi? Ça n'existe pas. Meskin. Impossible. Il est impossible. Meskin. I wakken ad tferqeḍ tamurt n Lezzayer. Ouais. Lezzayer d tamurt. Nutni zemren ad ferqen tamurt taqbaylit. Lezzayer d tamurt-nneɣ. Voilà. Ha-t-an acu wen-yenna ihi, a wen-iqqar, Lezzayer d axxam, la Kabylie d taxxamt. Bas, tɣelḍeḍ a gma. Lezzayer mačči d axxam. Lezzayer ur tebni ara ɣef lsas, ur tesɛi ara lsas. D axxam yebnan ɣef ṛṛmel. Tôt ou tard ad iruḥ. Algérie, c'est une création n Fransa. Drapeau n Fransa. Ula d la police-nsen ad twaliḍ bleu, blanc, rouge i sɛan, les gyrophares-nni-nsen. Taxert-aɣ, ah. Ara aytma-k atna da ssufrin i ccer. Keččini tesɛiḍ zzher. Tɣennaḍ, tettawiḍ aṣurdi s leɣna. Ma daxel lqahwa tjemɛeḍ 100 euros, 200 euros neɣ 300 euros. Et les jeunes-agi msakit. Ɛni d akk c'est des ingénieurs, c'est des licenciés. Qqimen akk berra, ulac lxedma, ulac. Ah, ya Ali. Lɛar, c'est malheureux. Waḥeqq Rebbi, mumneɣ akk ad teffɣeḍ s lxerǧa am tagi. Je m'attendais pas, hein. Je m'attendais pas, ttwaliɣ tqeddceḍ a sidi, alkulli. Bon, d acu tugadeḍ? Tugadeḍ ur tkeččmeḍ ara, ma nnan-ak le MAK keččini. Ini-as mačči le MAK u xlaṣ. Dɣa dayen. Tugadeḍ? Amek yenna-yak-d wabɛaḍ belli Ɛli Ideflawen, aha netta d Ferḥat, ččan akkenni dɣa dayen le MAK. Aṭas, ula d Lyas Ṛeḥmani yeqqim akked Ferḥat, ṣafi le MAK. Buɛekkaz yeqqim akked Ferḥat, ṣafi Buɛekkaz le MAK. Ad agaden akk ihi tura ttruḥun akk ar tmurt. Parce que qqimen akked Ferḥat. I Ferḥat-agi ɛni yesɛa isennanen? Neɣ yumes ɛni, tifeḍ keččini Ferḥat? A bu wanzaren n uparapluie. Tifeḍ keččini. Ama d ṣṣifa, ama d ccbaḥa, ama d lfehma, ama d leqraya, ama d leɣna. Ur tifeḍ ara. C'est malheureux. Même si tu n'es pas du MAK, d aqbayli telliḍ. Ferḥat mačči d ahuddu i yetthuddu tamurt taqbaylit. Iseḥfeḍ-ak amek ara telseḍ aserwal, amek ara txedmeḍ taɛeggaḍt, ad k-yesseḥfaḍ. Amek ara teṭṭfeḍ laṣel-ik. Amek tura qqimen deg tuɣac-ik keččini? Anwa s-t-yeslen? Puisque tu ne veux pas des Kabyles. Nekk fehmeɣ belli tu es un algérianiste, tu veux le vote, quoi, yerna truḥeḍ le 12 juin ad tvotiḍ. Je suis sûr et certain truḥeḍ ad tvotiḍ. Alors que nekkni ad nettɛeggiḍ, le vote ur yettili ara, pas parce qu'on est du MAK. Le vote ur yettili ara parce que toute la Kabylie, atan ad twaliḍ sserɣayen-aɣ, ruḥ ad tɛeddiḍ ɣer Lmehni deg unebdu, ruḥ. Tettwaliḍ neɣ ur tettwaliḍ ara? Tezga tmes dinna, abrid Uẓeffun, kul mi ara tawiɣ deg unebdu d times. Sewwen-aɣ, sserɣen-aɣ. Ur ɣ-ǧǧin rien du tout, mi d-yewweḍ unebdu, ad ɣ-ssufɣen i leɛqel-nneɣ s tmes. Anwa wigi akka tesupportiḍ, les algérianistes? Iɛerbuben-agi tḥemmleḍ a Ɛli? Sincèrement, axxam d texxamt, inahen akk temɣarin, lehdur akk temɣarin. C'est malheureux. C'est malheureux. L'Algérie mačči d axxam. La Kabylie d axxam qbel. Kabylie tesɛa lsas. Ur tebna aṭas aya. Ur tɣennaḍ ɣef tyemmat, tɣennaḍ zeɛma timucuha. Tessneḍ. Wissen fell-ak ma ak-d-isel amek ara as-teḍru. Parce que vous êtes tous de la même région. Neɣ Ṭaher Ǧawd. Ad inneqlab ass-agi deg uẓekka-s. Ah, ya Ɛli. Ah, c'est malheureux. Tu es en train d'encourager le vote i tmurt taqbaylit. Cak yewwin akk ad d-hedreḍ, ayen ass-n i wigi, bon, tu peux dire, voilà, mačči zeɛfa, ayɣer zeɛfa, nniɣ Rebbi, nekk mačči du MAK, tamurt taqbaylit, les frontières, wihin, ruḥ ad tvotiḍ, a Ɛli, ruḥ. Ruḥ. Ruḥ, ah, ṣṣenduq ṭṭalamun yekfa. Tanemmirt-nwen, dagi nezmer ad d-nini. Dayen, kkawen ifadden.